Bukodan ti hype beat ang musika. Maigiddan ti kumpas ti garaw ti bagi, ken expression ti rupa. Nakadulin dagiti sakripisyo, ken namnamada, tunggal laban da. Taon 2019 nabukel ti grupo a Rebel Movers. Kapumet lang iti dance competition. Dito'y meten anang rugi ti panakigasang gasat da, iti uneg ken ruar ti probinsya. Pagyamanan da, ado dagiti naayat at tumultulong kadakwada, iti aspeto ti pinansyal, ngem kaadwan ti gastos da, ket agtaod ti bukod da a bulsa. Manipod 25 a miyembro, 20 kadakwada ti estudyante. Time management nga mas i-priority dalat na ma'am ti agbasa, tapno makaturpos dalat na ma'am ken DJ gagardamot lang kami ma'am nga practice. Malpas ti klase da ma'am, mag-practice kami ti mga 5:30 to 6, aging gana 8 kasi ma'am, tas malpas kami. Ket ita, ti grupo dati mangibagi iti probinsya, ken maysa kadagiti lumaban, manipod iti pagilyan, iti Champions Tour International Championship, iti Jakarta, Indonesia. Ti Champions Tour International Championship, ket maysa nga international street dance competition. 1,000 dancers ken crew, ti manamnama nga agbabalubal, ken maysa ti grupo da, alumaban iti babaen ti Monster Division. Ti panakairaman ti grupo da iti kompetisyon, ket kasapulan matidakkel a kantidad nga usa ren da. Naala kayo ma'am, tadaji may isa nga dance group ma'am nga taga Pangasinan, tas in balita da kanyami ma'am nga audition kami ma'am, JNT, i-chat media organizer ma'am nga audition. So di ma'am na napasarakan kayo mo't nga naala ma'am. Dahil nga financial ko dakkel a kandidat nga kasapulan iti tulong ti probinsya nga Abra. Hanlang ang probinsya nga Abra no kidi pati pagilyan nga Pilipinas kasi haan lang mga buong nga Abra ti tatadermin no ang kidi nga buong nga Pilipinas. Ag-solicit kami won agaramid kami to ti workshop tapno lang to para or maadaan kami di nga gatat. November 21 to 23 ti kompetisyon. Kadagiti mayat at tumulong, mabalin nga ag-message iti Facebook page da. Kiddaw da ti suporta para ti laban da, amang ibandera ti siglat ni Abreño. Turad pati nakem puso ken dati mga ma'am ket kami lang nga laban ma'am nga akas may isang grupo. Laban dito ma'am ti buo nga Abra. From the province of Abra, representing the Philippines in Jakarta, Indonesia, Champions Tour 2025. Rebel, let's go! Jessica Boreta, Balitang, Solid North.